Nike niyivela ntetha ethi ukumoshakala kwenye kukulunga kwenye. Niva beSuthu besithi ka uhlokofala khamangmang kane kamubona morena Jesu. Bafethu, namhlanje nobeke ngamazi uProvincial Commissioner wase-Western Cape uyamazi. Ngulo oye wabuya ezosipha ingcazelo yoba enhleki kuthiwa kwenzekeni ngokutshona kukwaNhlamulo Sambo. Ndizayifaka ke ivideo yakhe apho ethetha khona. So kunento abantu abaninzi abafuna ukubambelela kuyo again ngoba bapheli mandla into yoba hayi kodwa mosikuthiwa boku-empty bebeyoqhekeza befunani endlini e-empty. Bafethu ubu-empty akathetha ngaye utata uPolisa, uthetha ngento yoba bokungenabantu. Akathi the house, it was house to let, there was nothing. Uzama nje ukuthi bokungenamntu because naku kuthiwa bebetshone phansi kwebhedi abanye, it means zikhona izinto bezikhona. Ndingekho kuyo yonke lonto leyo. Bafethu, ndithi qi ngoku into nenza ndizibhaqe ngoku ngami ndizozibhaqa nje ndincuma. Ndithi qi nevideo apho umama kaNhlamulo ethetha khona. Kuyabonakala ngendlela akathetha ngayo, uthetha nama comrades because nje kukhona nje isicomrade la language yabo ikhona apha. Ayibona into endiye ndayipick up mna apha andibeva ke ncam into babathini ne ndiyarhalela futhi kwi comment section kube khona umuntu ozanixela into babebesithini. Ndiyasifunda ke phofu isonga apha eSouth Africa njoba sinama official languages ayi11 masithi AS12 ke yi sign language kula ayi11 athethekayo ama languages lana bafethu ayi2 endingawazi, the rest haya ngeke unihlebe ncam ngawo. So even isonga esi ndihamba kube khona apho ndisiva khona, ndihambe kube khona apho ndingasiva khona. Intetha le yabo yona inokwenza nalanto yaseMossel Bay, but into endenda ipick up nje yindlela umama kaNhlamulo akancume ngayo kule video. Okay. Bafethu, ndithanda into yoba njoba yonke lento isenzeka nje khona okungquzulwana okusoloko kukhona, ndithanda indlela amaXhosa namaZulu avele abumbana ngakhona. Bafethu, ngoba kwawona ayathanda ukugravulana and njoba sewebambene sokungathi akangasayiyeki lonto leyo. Bafethu, ndizonifakela enye ivideo apha. Ndiyayithanda ke phofu into bakhona abantu baseLimpopo abathi through it all we stand with South Africans. Ndithetha even mna abatsonga bakhona abatshoyo abathi hayi thina siyibone kwaseqaleni into ba lento inenyawo lemfene. Ndizonifakela ivideo apha eka Julius Malema apho uJulius Malema eke wathi khona emesidlangalaleni wathi yena akanandaba neLimpopo, akayikhathalelanga iLimpopo. Into akanandaba neGauteng yena ukubone into akanandaba nayo nje yiSouth Africa okanye lena wathi nje into akajongekho amehlo akaphe khona international. So akanandaba nje nayo yonke le inye into apha ezibona khona enindlela uthi xa kethetha ndamva ngongathi ngumuntu lo opower hungry. Ukuthi ndike ndadibana nenye ivideo yakhe uJulius Malema apho wathi khona iEFF is the only political party ekhona even outside the borders of South Africa. Ndanombuzo endizibuza kwenye into yoba ikhona ngaphandle masithi kwalamanye okanye koSADC okanye PPP nje kulamazwe our neighboring countries ifunani yenzani khona umsebenzi wayo yini. Bafethu iEFF lena bafethu yazi kunombuzo obuzwe eParliament recently. Ubuzwa ngibani? Zezinye izinto kumele sike sihlale simane sichola apha nalapha. Uvuyo ubuza into yoba kwi-members zaseParliament including kuma NEC lana ne committees bayingaphi abantu abane-dual citizen. Yintoni i-dual citizen? I-dual citizen ngumuntu oba ngumSouth African ngapha one hand ngapha abe eyenye ukubona abe ngumZimbabwean, ngumSouth African ngapha eyiMozambiquean, umSouth African ngapha ephethe ukubone so ungumntana wangapha nangapha. That is what i-dual citizen is. Ningalibalanga i-dual citizen ike yavela kwi-evidence kaGeneral Dumisani Khumalo apho watsho khona wathi ifana nemigila mkhuba bayathanda into yoba mababe ne-dual citizen. Ningayilibali but andikho apha ndikhona ndilapha. So iba ngabantwana abangapha nangapha. Guys, niyayazi iHome Affairs ithe xa iphendula ithe ayinayo i-record, ayigcini, ayinayo lo information into yoba ngobani abane passport inobeza ngapha nangapha okanye abantwana abangama-South Africans nabangaphandle. Ikhona into engathi njalo. So sizahlale sizibuze into yoba bafethu
njoba sinegunya, njoba sisilwa sifuna ukuzingomba isifuba nje ngoba uSouth Africa bethu, ingabe sonke singama-South African? Nize nilumkele bona abantu aba abasafuna ukufolowana nabantu abathethe ilanguage different nama-South African, nibalandele nihoqozele emva kwabo only to find out into yoba kwabona they are not South African. Ningalibalanga bafethu, even uPresident Cyril Ramaphosa uqobo kuke kwavela into yapha into yoba unama-IDs awu-3 ivela koMadlanga Commission. Ndiyayibona nje into yakhona ihlalihlale nje kuthuleke ukuthi ingcwe ngayo, ayonto kumele niyiyekele leyana. Kwavela into yoba unama-IDs awu-3 President Cyril Ramaphosa. Ndike ndadibana nanomnye umuntu oke wandibalisela into yoba ingathi uPresident Cyril Ramaphosa wake waba ngumntana wakwelinye ilizwe, ikhona into engathi njalo. Ndadibana nenye into umuntu endibuza into yoba ibe uPaul Mashatile yena ngowaphi, ngowalapha na? Babuze ke abanye into yoba ibe yena uJulius Malema ngowalapha na? Singalibalanga, it was not a secret phofu into yoba uJulius Malema atsho athi yena akanabudlelwane ncam, akamazi ncam utatakhe. So zininzi nje izinto okumele ba South Africans xa nisilwa ngithetha ngama-South Africans ngulasithi ne, xa nisilwa nama-foreign nationals silumkele into yoba sithi silwa nama-foreign nationals kanti sizibhaqa ngosesisilwa naba asicile into yoba ngoodadewethu balapha eSouth Africa, kanti no, baprotecta ama-illegal foreigners because nabo banalo igazi lobu-foreign national. Ndizayifaka ividiyo kaJulius Malema apho watsho khona wathi yena kanandaba nifuna ukumbuza ngamavoti waseLimpopo, akanaxesha leLimpopo yena. Ijiki Limpopo sive kuthiwa nini xa kuthiwa kuzamatshwa, sive abanye besithi hayi andithethi ngabo bonke ne, bakhona endibaziyo vele ndike ndibeve apha abathi sime nama-South Africans, singama-South Africans thina, abathi bona abafuni izimatsho kwela cala ngongathi bona they are not negatively impacted by yonke lento lena. Bafethu, yazi kunamagama ake athethwa nguPhakela uMthakathi. Wathi uPhakela uMthakathi bokuyabalula into yoba aba bantu ibe bebezawuhamba bayohlala bayobazini ibhazi zaba bantu abathi mabahlala eSouth Africa, because ingxaki esijongene nayo into yoba bakude bona, bakwindawo ezinamabonda made. Abona abantu aba-impacted kuyo yonke lento sithi ngoba aba bantu bahlala nathi. Sekungathi singavuka emaqandeni nyani enesivuke sonke. It is each and everyone's a duty into yoba umngani wakho lophila naye khakube nencoko naye, noma uyeba uthetha la language yaba yana kanti ke uzame nje ukurizina naye. Bafethu, inkulu into eprotectwayo. They were found in a shack, that empty shack that the owner wasn't there, and the owner of the shack accosted them inside the shack, and then the deceased ran away. They were there to take some goods for themselves, and then there are these 15-year-old then hid himself under the bed in the shack, and whilst the owner was chasing this one, and then which apparently accosted him and was dead. Which we were looking for him was murder. That's murder. Yes. To the murder of the 18-year-old that took place on Sunday morning, but it is not related to the incidents of Friday that has anti-foreign sentiments. What we have, and now with what we followed up, the deceased, the 18-year-old, was with another 15-year-old. They were in a shack. They were found in a shack allegedly by the person who's in charge of the shack or owner of the shack at about 3 o'clock in the morning. And then the suspect that has not been arrested now pursued the deceased, and which apparently then was stabbed, and the 15-year-old hid himself under the bed. That's where we got the information that they were there and allegedly breaking into or taking some stuff that were not theirs in the house. So that is where we are with that investigation. But now that we arrested the suspect, we will go further interrogation of the suspect so that to get more facts on that. Hopefully we'll get to the bottom of it. And really, I can't be asked about Limpopo. I don't care about Limpopo. I don't care about Gauteng.
I care about South Africa and the continent. Whether EFF is voted for in Limpopo, so what? What must I do? What does that have to do with me? I'm not a regional leader. I'm international. I can walk into any country. You'll think Michael Jackson, the showstopper, has arrived. In the whole continent. So you're telling me about Limpopo, what? What's that? You want to reduce me into Ramudige? Ramudige, Mpepu, Ntangwis. Comrades, viva! Viva! Ni kwala nte khomeni ka rin'wana ra makhomreti ya mina ya xisati xikatla hi mhaka leyi nga humelela ni na mhana nhlamulo kwala ha mbona n'wema ku tsalatsala eka thyaka kwala ka ti-socials hi ku mi le kule na swona na ku hi ku a swi se mi fikela loko se swi ta mi fikela mi ta swi twisisa leswi hi nga ku hlanganeni na swona hale Mossel Bay inkomu.